Exodus, penod 20 ac adnod 3. Na fydded I ti ddiwiau eraill ger fy mron I. Na fydded I ti ddiwiau eraill ger fy mron I. Mae'r cyntaf mewn unrhyw gyfres neu ddilyniant wastad yn bwysig. Yn aml mae'r cyntaf yn dal eich sylw. Y cyntaf sydd yn gosod y safon. Y cyntaf yn aml yw'r pwysicaf. Pan I chi'n adeiladu tŷ, I ni gyd yn gwybod, mae'r gwaith cychwynnol, y gwaith cyntaf, sef gosod y seiliau, yw'r gwaith pwysicaf. Os ych chi'n mynd o'i le fyna, wel, mae ar ben arnych chi am y gweddill. Mae'r gorchymyn cyntaf yng nghyfraith Duw yn eglur. Mae e'n syml I ddeall. Fe all cyfreithiau, fe all y gyfraith fod yn gymleth iawn. Mae rhaid chi fod yn berson galluog mwyn deall y gyfraith fel arfer. Cymrwch chi enghraifft y beth sydd yn mynd mlaen ar hyn o bryd ynglyn â Brexit. A sut mae'r cyfreithiau hynny yn mynd I weithio? Wel, mae e'n gymleth iawn, mae'n astrus. Mae rhaid bod chi yn deall eich pethau mwyn deall cyfreithiau yn dda. Ond mae cyfraith Duw yn syml. I ni gyd yn gallu deall beth yw ystyr y gorchymyn yma fel y naw sydd yn mynd I ddeall y ddilyn. Na fydded I ti ddiwiau eraill ger fy mron I. Dwy ti ddim I gael Duw arall heblaw amdana I. Mae'r gorchymyn hon yn ymwneud â Duw. Mae'r 4 cyntaf o'r 10 yn ymwneud â Duw. Yn ymwneud â'n perthynas ni gyda Duw. Mae'r cyntaf yn ymwneud â phwy yw Duw. Pwy I ni I gael yn Dduw? Pwy I ni I roi yn gyntaf yn ein bywydau ni? Pwy I ni I garu? O flaen popeth arall yn y byd yma. Na fydded I ti ddiwiau eraill ger fy mron I. Dau ben sydd gyda fi y bore yma. Mynd I roi'r dau ben I chi. Yn gyntaf, siars i'r byd, ac yn ail sialens I ni. Siars i'r byd, sialens I ni. Yn gyntaf felly, siars i'r byd. Dyma'r gorchymyn cyntaf. Dyma gorchymyn rhif 1.
yn y gyfraith. Ac yn syth, ni'n dod ar draws problem i'n byd ni. Dyw ddim yn broblem i ni, dyw ddim yn broblem i Dduw, ond mae'n broblem i'r byd i ni'n byw. Ynddo. Mae'n dramgwydd i'r byd. I ni'n byw mewn byd sydd â llawer o grefyddau. I ni'n byw mewn cymdeithas sydd yn cael ei alw yn gymdeithas pluralistig. Mae yna lluosogrwydd o grefyddau, o dduwiau, o ffyrdd o addoli. Mae yna nifer o dduwiau yn y byd. Mae pethau wedi newid yn aruthrol, fel ni gyd yn gwybod, dros yr 100 mlynedd diwethaf yng Nghymru. Bellach, mae gyda ni mosgiau a themlau yn ogystal â chapeli ac eglwysi yn ein gwlad. Dim cymaint efallai yn ein pentrefi, ond os ewn ni i'r dinasoedd, Abertawe, Chaerdydd, fe fyddwn ni'n gweld digon ohonyn nhw. Erbyn hyn, os oes yna raglenni crefyddol ar y teledu neu ar y radio, fel mae yna un bob bore dydd Sul ar Radio Cymru, mae'n ddisgwyliedig erbyn hyn fod yna eitemau ar y raglenni hynny ar y crefyddau eraill sydd yn ein gwlad. Felly fe gewch chi rhyw eitem ar Islam, ar Ramadan, enghraifft. Hyd yn oed dechrau canmol erbyn hyn. Nid yn unig i ni'n gorfod cael canu o eglwys bybyddol, ond erbyn hyn fe fydd eitemau am Islam. Hyd yn oed ar dechrau canmol. Yn yr ysgolion, wrth gwrs, wel ers nifer o flynyddoedd nawr, o fewn y gwersi addysg grefyddol, fe fydd plant yn astudio nid dim ond Cristnogaeth, ond Islam a Bwddiaeth. I ddweud y gwir, fyddwn ni'n dweud erbyn hyn, yn sicr yn yr ysgol ble dwi, mae Islam a Bwddiaeth yn cael fwy o sylw na Cristnogaeth. A mae hyn i gyd yn arwain at y syniad o gydraddoldeb. A mae pawb yr un peth yn ei cred. Mae syniadau ac addoliad a chrefydd pawb yn ddilys. Ac felly pan mae yna wasanaeth, enghraifft gwasanaeth ffurfiol, swyddogol, mae'n rhaid cael pawb yno yn cymryd ran. Felly fe gewch chi iddew ar y llwyfan, ac fe gewch chi rhywun o Islam ar y llwyfan, a fe gewch chi Gristion ar y llwyfan hefyd. A dyma'r ffordd ymlaen, medd y byd wrthyn ni. Nawr, mae'r gorchymyn cyntaf, a mynd yn groes i hynny. Yndyw? Na fydded i ti dduwiau eraill ger fy mron i. Mae hwn yn broblem i'r byd.
Un Duw sydd. Ac mae'n rhaid i addoli yn unig. Dyma a ddywed yr arglwydd brenin Israel, arglwydd y lluoedd a'i waredydd, my fi yw'r cyntaf, a my fi yw'r olaf. Nid oes Duw, ond my fi. A nid problem newydd yw hyn. Chi'n gwybod, i ni'n gallu meddwl, wel, mae'n problemau ni yn hoes ni, yn cymdeithas ni, yn wahanol i bopeth sydd wedi bod. Ond dyw e ddim. Nid problem newydd yw hyn. O gwbl, roedd yr un peth yn nyddiau Moses i ddechrau. Roedd na dduwiau eraill i gab. Roedd digon o dduwiau i gab. Wel, roedden nhw wedi dod o'r Aifft. Wel, roedd na dduwiau yn yr Aifft. Roedden nhw ar y ffordd i wlad Canan. Roedd Canan yn llawn o dduwiau eraill. Roedd na ddigonedd o grefyddau i gael. A dyma'r union pam mae Duw yn dechrau y gorchymynion fel hyn. Na fydde di ti dduwiau eraill. Wy'n gwybod am y dduwiau eraill, ond wyt ti ddim i gymryd Duw arall. Ac os ydyn ni'n meddwl, iawn, Hen Testament yw hynny. Rydyn ni yn bobl Testament newydd. Wel, does dim byd yn newid yn y Testament newydd. Onid oedd Iesu Grist yn gwybod fod na dduwiau eraill gyda'r Rifeiniaid? Nag oedd e'n gwybod oedd na dduwiau eraill gyda'r Groegwyr? Wel, wrth gwrs, i fod e'n gwybod hynny. Ond dyma mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud. Y cyntaf yw gwrando o Israel yr arglwydd ein Duw yw'r unig arglwydd. Dyna Iesu Grist yn dweud. Mae dim ond un Duw sydd. Yn wir, mae pethau mynd yn wath yn y Testament newydd un byd ni. Oherwydd mae Paul yn dweud, un Duw sydd ac un cyfryngwr. Rhwng Duw a dynion y dyn Crist Iesu. Chi'n cofio Paul ei hun pan ath ei Athen a mynd i yr Areopagus o flaen y bobl yna yn Athen. Y bobl drach y fyddgar yna yn Athen. Yr rhai oedd ei duwiau eraill. Nawr, roedd Paul ar ben ei hun a mae'r bobl yn ei gyd yn awyddus i wrando arno fe o gwmpas e. Nag oedd Paul yn gwybod i sefyllfa nhw bod duwiau eraill gyda nhw. Beth wedodd Paul wrthyn nhw? A wedodd Paul wrthyn nhw, wel, chi bobl Athen a fi yr Iddew, rydyn ni'n addoli'r un Duw mewn gwirionedd. A wedodd Paul wrth bobl Athen, wel, wedi dod yma achos fi'n meddwl bod fi'n gallu dysgu oddi wrth chi, fel i chi'n gallu dysgu oddi wrth i. Yr hwn gan hynny rydych chwi heb ei adnabod yn ei addoli. Hwnnw yr o'i fi yn ei fynegu i chwi, y Duw a wnaeth y byd, a phob peth sydd ynddo, gan ei fod yn arglwydd nef a deiar, nid yw yn trigo mewn temlau o waith dwylo. Be wedodd Paul wrth y bobl yna yn Athen? Be wedodd e? Dych chi ddim yn adnabod Duw, ond wi yn. Ac i chi'n gallu hefyd, i chi'n gallu dod i'w nabod e. Y Duw sydd ddim fel eich duwiau chi yn trigo mewn temlau. Mae e'n Dduw a wnaeth y byd a phobeth sydd ynddo. Chi'n gweld mae pobl yn dweud yn dyn nhw fel wedi cyfeirio yn barod. Wel, yr un Duw yn ni'n addoli
So gwaith i chi wedi clywed yna. Oes dim ots pwy i chi. Yr un Duw yn ni'n addoli. Yr un Duw, the same God. Moslemiaid, Bwdiaid, Hindus, yr un Duw sydd gyda ni. Wel ie. Efe? Fydde Iesu Grist yn dweud hynny? Fydde Paul yn dweud hynny? Ai yn yw I bore yma yw Duw sydd yn hapus pan mae yna bobl diniwed yn cael ei ffrwydro I bits bach gan rhyw bomiwr gwellgo? Ai ein Duw ni yw rhyw Dduw sydd yn hapus pan mae rhywun yn gyrru lori mewn I bobl diniwed? Ai dyna'n Duw ni? Ydy'n Duw ni yn ddifater I anghyfiawnder yn ein byd ni? Ydy'n Duw ni yn edrych fel rhyw eliffant hyll? Ydy e? Na, dyma'n Duw ni, y Duw a wnaeth y byd. Dyma'n Duw ni, rhandewch, efe mech Duw chi, ffrindiau? O ble gyd mae fi'r arglwyd y Dduw o'i Dduw ei ddigus, yn ymweld ag anwirydd y tadau ar y plant, hyd y drydedd a'r bedwaredd genhedlaeth o'r rhai am cysant, ac yn gwneithu'r trigaredd I filoedd o'r rhai am carant, ac a gadwant fy ngorchymynion. Ai dyna'n Duw ni? Dwedodd Iesu Grist, mae fi yw y ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Ai dyna'n Duw ni, y bore yma? Dyma'r Duw sydd. Chi'n gweld, ffrindiau, mae'r gorchymyn cyntaf i'r byd, I bawb. Mae'r gorchymyn cyntaf I bobl Pakistan. Mae'r gorchymyn cyntaf I bobl Papua New Guinea. Mae'r gorchymyn cyntaf I bobl Port Talbot. Mae i'r byd. Mae'n sialens i'r byd. Mae'n siars i'r byd. Ond mae'n orchymyn i'r byd. I gyd. Y bore yma. Ond gadewch I ni symud ymlaen. Yn ail. Siars i'r byd. Sialens I ni. Oes mae gan yr gorchymyn rhywbeth I ddweud wrth ein cymdeithas a'n byd ni. Ond mae ganddo lawer I ddweud wrthyn ni hefyd y bore yma. Dyma arwyddocad y geiriau yma ger fy mron I. Na fydde di ti ddiwiau eraill, ger fy mron I. Nid dweud ma'r gorchymyn fyna bod na ddiwiau eraill, ac I ni roi Duw yn gyntaf o'i blaen nhw, ond cydnabyddiaeth sydd yma yn y gorchymyn a'n bod ni'n creu diwiau eraill ac yn ei hyddoli nhw. Ac fi am ddangos y bore yma a'n bod ni gyd, does dim ots pwy I ni, a'n bod ni gyd wedi ac yn torri'r gorchymyn yma. Ac I ni'n gwneud yn ddyddiol. Felly, os oes un dymuniad wedi bod yn gweddio hyn, bod chi yn gweld y bore yma gyda fi, pa mor anodd yw ei ni I gadw'r gorchymyn hyn. Chi'n gweld, falle I chi yma bore yma, a chi wedi bod yn gwrando, ac I chi meddwl, wel, dydw I ddim yn addoli Allah, dydw I ddim yn addoli Krishna, dydw I ddim yn addoli Vishnu, neu pwy bynnag. Ond chi'n gweld, rydyn ni yn torri'r gorchymyn. Rydyn ni yn creu
Duwiau yr un mor ffôl i ni ein hunain. Falle ydych chi rhywbeth wedi gweld hynny, i chi'n gweld. Falle i chi wedi meddwl, gorchymyn cynta, wedi cadw hwnna, wy'n mynd i'r cwrdd ar fod y sul, ac wy'n cadw felly. Wel, gobeithio allan ni weld, na. Mae hwn mor anodd i ni. Ac o weld hynny, gobeithio byddwn ni'n cywilyddio. Beth yw Duw? Dwi ddim am i ni fod yn athronyddol y bore yma wrth ateb y cwestiwn yn ddiwynyddol. Gadewch i ni cadw yn syml gyda'n gilydd. Beth yw Duw? What is a God? Bach. Beth yw Duw? Wel, Duw yw rhywbeth neu rhywun rydych chi'n ei addoli, rydych chi yn ei anrhydeddu, rydych chi yn ei wasanaethu, yn fwy syml, rydych chi'n ei garu, rydych chi'n cael llawenydd ohono, rydych chi'n ymddiried ynddo fe. Yn siŵr bod ni'n gyd yn cytuno ar hynny. Os yw'r arglwydd i fod yn dduw i ni, fel mae'n gorchymyn yma, mae e'n disgwyl i ni garu yn diwedd. Mae hynny yn sylfaenol, gobeithio ni'n gweld hynny. Os mae Duw yn dduw i ni, mae e'n gorchymyn i garu o flaen popeth. Duw sydd i ddod gynta. Os i ni yn addoli yr arglwydd fel mae'n gorchymyn, ni'n mynd i gael llawenydd o ddiwrth o fe. Ac os yw ar arglwydd yn mynd i fod yn dduw i ni, ni'n mynd i ymddiried ynddo fe hefyd. Fe fydd yn gyntaf. Nawr, gai ofyn i chi ffrindiau. Dyma'r rhan pwysicaf yn y bregaeth. Gai ofyn i chi ateb y cwestiwn yma yn onest. Dim pwynt i ni dwyllo'n gilydd, ond yn onest, tu fewn, wrth i fi fynd ymlaen, yn mynd i ofyn lot o gwestiynau i chi ac i fi. Ydych chi yn caru Duw o flaen popeth arall y bore yma? Oes na rhywun, neu oes na rhywbeth yn eich bywyd, ac i chi'n caru y peth neu'r person hynny yn fwy na Duw? Medda Iesu Grist, chi'n cofio pan ddath rhywun ato fe a gofyn iddo fe, beth yw'r gorchymyn cyntaf? A ddiddorol iawn, dyw Iesu Grist ddim yn dyfynnu hwn, fel ni wedi dweud, dyma'r gorchymyn cyntaf, ni'n gweld hynny. Dyw e ddim yn dweud hynny wrth y dyn, mae'n dweud dyma'r gorchymyn cyntaf, y gorchymyn cyntaf o'r cyfan yw hyn. Car yr arglwydd dy Dduw a holl galon. Mae'n cymryd adnod arall o'r llyfr Deuteronomium, a chi'n gweld mae'n cymwyso. Mae'n dweud dyma beth mae'r gorchymyn rili yn meddwl, mae rhaid ti garu Duw a holl galon, a holl feddwl, a holl egni. Ydych chi? Os na rhywbeth? Os na rhywun? Ydych chi'n caru'ch gŵr? Yn fwy na caru Duw? Ydych chi'n caru'ch gwraig? Yn fwy na chi'n caru Duw? Ydych chi'n caru mam? Yn fwy na caru Duw? Ydych chi'n caru'ch plant? Caru'ch wirion? Yn fwy na caru Duw? Caru'ch ffrindiau? Yn fwy na caru Duw? Beth am lawenydd? I ni'n canu weithiau yr emyn yma, ynot arglwydd, gorfoleddwn,
yn dy gariad llawen hawn. Mae'n gywir yn dweud.